Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kunt ɣer srid akini n wass akini n ssebt, donc n 6 furar 2021, akken ad d-nawi srid akini les commentaires-nneɣ ɣef temliliyin i d-yettilin, tilɣuɣa tmurt n Lezzayer n wass akini wis 12 di tilɣuɣa, anda akkagi tura la JSK tetturar deg unnar n 20 ɣuct 55 di Lezzayer tamaneɣt, di Rwisu, ma tessnem Lezzayer, Rwisu gar Belcourt akked Ḥusen Dey. Donc, timlilit gar la JSK akked Nnehd, anda akkagi tura la JSK terbeḥ s yiwen yiswi ɣer ulac zdat n Lmiliḥa n Ḥusen Dey, d yiwen yiswi i d-yewwi Becɛira, yiwet l'attaque i d-xedmen imyuraren n la JSK ɣef lewhi n dqiqa tis 13, anda Becɛira yewwi-d, yufa-d iman-is face à face, les bois vides, le gardien yeɣli ɣer lqaɛa, ur yerrat ara le but akini lweqt ideg, yiwen lweqt ttṛaṭin les joueurs la JSK akini, tura il gagne en maturité akken qqaren. Donc yewwi-d iswi akini, donc atan akkagi tura la JSK terbeḥ yiwen yiswi ɣer ulac zdat n Nnehd di unnar, donc n 20 ɣuct, 20 août 55, i d-yezgan di Rwisu. D acu ara d-nini? Ad d-nini kan timlilit akini mazal-itt ad teṣɛeb, ad d-nini, ma tebɣam, ad wen-id-fkeɣ la composition des équipes, ad wen-d-yekkan akkit, en attendant, ad nwali amek ara tfak temlilit akini deg uḥric-ines amenzu. Donc, wid yekkan imyuraren la JSK i d-yukan ass-akini, akka d-tettwalim dakini, wid i d-ikecmen d Benbuṭ, Ayt Ɛebdeslam, Karrum, Suyad, Ben Crifa, Ben Ɛebdi, Ben Cɛira, Bunwa, Ḥemrun, Buleḥya akked Ṭubal. D wikini i le 11 entrants akken s-qqaren, d wiki d-ikecmen, 11 i d-ikecmen di temlilit akini deg uḥric-ines amenzu. Ma les remplaçants, wid i d-ihegga le coach Denis Lavagne, d Ḥadid, El Ɛurfi, Tizi Buɛli, Ben Sayeḥ, Fellaḥi, Rayeḥ akk d Ccixi. Balak ad nrektifi kan dakini isem, amek i s-qqaren, n Lɛurfi, donc, ma tebɣam ad nrektifi yiwet kan dqiqa kan, Lɛurfi, mačči Lɛurfi, parce que nexdem le coller, le copier-coller i d-nexdem isem-is, donc Lɛurfi, Lɛurfi, voilà, Lɛurfi, d waki d isem-is n ṣṣeḥ. Donc, attan d dqiqa tis 40 deg uḥric amenzu n temlilit akini, Akkagi, la JSK, akkagi tura, mazal-itt terbeḥ yiwen yiswi ɣer ulac. Neḍmeɛ ad d-ternu iswiyen nniḍen bac ad teḍmen ad terbeḥ timlilit-agi. Xas akka nettwali tura di teswiɛt-akini, nettwali Lmiliḥa txeddem les attaques, des contre-attaques, les attaques, neḍmeɛ ad résistin yimyuraren, donc, n la JSK. D acu ad d-nini tura ma nɛedda ɣer temliliyin, neɣ mazal ad d-nawi anwi d l'arbitre, l'arbitre principal d Ɛabid Caref, wid i t-ittɛawanen Bulfelfel akked Benamira, ma d wis rebɛa, l'arbitre wis rebɛa, donc d Qasmi, d wakini, donc d waki i d l'arbitrage n wass-agi, ncallah kan ad iɛeddi kullec akken iwata. D acu nniɣ-awen, ma tebɣam ad d-nawi d acu la journée n wass-akini, wid timliliyin n wass-akini, Lwidad n Tlemsan akked Lparadu, Sṭif akked Lmuludya n Wehran, Magra akked Relizane, le JSK, bien sûr, terza ar Nnad, l'USB Biskra akked Constantine, ma d Ɛin Mlila, nettat ad d-terzu ɣur-s l'USM Belɛebbas. Azekka ad d-ggrint snat kan temliliyin, Skikda ad terzu ɣur-s l'Olympique Lmedya, la JS Saoura ad terzu ɣur-s Bordj Bou Arreridj, ma d timlilit l'USMA d Lmuludya n Lezzayer akked Cclef d CRB, timliliyin akini atentad wexxrent-tent, donc reportées à une date ultérieure, ɛla ḥsab akken i d-tenna la Ligue de football professionnel, i d-yennan belli yella-d lettifaq gar trebbuyaɛ akini bac ur ttilint ara temliliyin akini, axaṭer CRB ad truḥ ad d-tekki di la Ligue des Champions, nettat akked TP Mazembe waqila, akka i s-qqaren, ma ur ɣelṭeɣ ara. Ma d Lmuludya n Lezzayer ad terzu ɣer Maṣer, u mi ara nẓer diɣenni Lmuludya n Lezzayer ṣeɛbent fell-as tlufa ussan akini, yettaxer usleɣmay-ines Neɣiz, donc ilaq-as lweqt bac ad theggi iman-is i temlilit i d-itteddun. Voilà, akkagi tura, c'est une attaque n Nnad i nwala akkagi tura, meɛna iḥudd Rebbi, yella Ben Buṭ di les buts iqerra timsal. Voilà, d waki kan i zemreɣ ad awen-t-id-iniɣ akka dans l'immédiat. Bien sûr, ad neqqimet yid-wen. Ma tebɣam ad d-tessiwlem, ad nessaweḍ ɣur-wen d acu i twalam i la première mi-temps akini, ma teɛǧeb-awen, ma yeɛǧeb-awen wurar n la JSK neɣ ala. Asawaḍ ɣur-wen ma tebɣam ad d-tekkim yid-neɣ. Aql-aɣ di dqiqa tis 44, mazal la JSK terbeḥ yiwen yiswi ɣer ulac zdat n Nnehd. Voilà, asawaḍ ɣur-wen ma tebɣam ad d-tessiwlem, aql-aɣ micro est ouvert, ma tebɣam ad d-tessiwlem, asawaḍ ɣur-wen. Tanemmirt. Ihi akka, yessuli uḥric amenzu n temlilit gar la JSK akked la JS, akked Nehd, s rrbeḥ i terbeḥ la JSK, yiwen yiswi ɣer ulac, d yiwen yiswi i d-yewwi Bencaira di dqiqa tis 13, d yiwet temlilit anda uraren dans les règles, akken nwala, grosso modo, timlilit akini. Anwi d-yekkan akkit, ad d-nɛiwed, ad d-nfekker kan anwi d-yekkan di temlilit akini. Timlilit akini yekka-d deg-s, akka d-tettwalim dakini, Benbuṭ, Ayt Ɛebdeslam, Kerrum, Suyad, Ben Crifa, Ben Ɛebdi, Ben Cɛira, Bunuwa, Ḥemrun, Buleḥya akked Ṭubal. Bien sûr, le coach Denis Lavagne ihegga-d imyuraren ara iremplasin, Ḥadid, Lɛurfi, Tizi Bouɛli, Ben Sayeḥ, Fellaḥi, Rayeḥ akked Cixi. Donc, dqiqa tis 13 i d-yewwi Ben Cɛira timlilit, iswi-ines amezwaru n la JSK, neḍmeɛ mačči d aneggaru. D yiwet temlilit i d-yarbitri Mass Ɛabid Ccarif, Bufelfel, Ben Ɛmira, ma d le quatrième arbitre d Mass Qasmi. Qasmi, donc, d wakini i d le quatrième arbitre akken s-qqaren. Donc, qqimet-d yid-neɣ ad nwali ar wanda ssawḍen temliliyin nniḍen i d-yellan sya u sya n wass-akini, i tilɣuɣa n wass-akini, ad nwali les résultats ɣer wanda wwḍen. Qqimet-d yid-neɣ. Ihi akka, ɛla ḥsab isallen i d-yewwḍen akka tura, nwala belli Sṭif terbeḥ zdat n Muludya Wehran sin yiswiyen ɣer yiwen, attan d dqiqa tis 51, c'est la deuxième mi-temps. Ma d, donc, la JSK akked Nnehda, atnad ifuk uḥric amenzu, terbeḥ la JSK yiwen yiswi ɣer ulac. Ɛin Mlila akked Belɛebbas, atnad ulac ar ulac. D dqiqa, atnad ula d nutni d la mi-temps. Magra akked Relizane, melmi kan i d-kecmen, 18 dqayeq ayakini, atnad ulac ar ulac. Diɣenni Tlemsan akked Paradou, atnad d dqiqa tis 15, ulac ar ulac. Biskra akked Constantine, ula d nutni, atnad d dqiqa tis 22, ulac ɣer ulac, atnad akkagi. Pour le moment, donc, terbeḥ Sṭif akked la JSK. Sṭif deg wannar-is, sin yiswiyen ɣer yiwen, ma yella d la JSK terbeḥ deg unnar n 20 uɣust, deg unnar n Ḥusin Dey, parce que d nettat i d-yestqeblen, donc terbeḥ yiwen yiswi ɣer ulac. Ma d timliliyin nniḍen merra, antad ulac ar ulac ar tura. Voilà, donc attan la deuxième mi-temps ula di Wehran, anda dɣa di Sṭif, surfut-iyi, terbeḥ Sṭif sin yiswiyen ɣer yiwen, nettat akk zdat n Muludya n Wehran, voilà. Terbeḥ Sṭif sin yiswiyen ɣer ulac. Ur ẓriɣ ara, bac kan imahat ad nwali les équipes réserve, ur ẓriɣ ara ma d-afeɣ le résultat dakini, ulac résultat réserve. Neẓra kan tarbaɛt n la JSK terbeḥ-d tin n Nehd yiwen yiswi ɣer ulac, d yiwen yiswi i d-yewwi Mekidac, meɛna Mekidac malheureusement exclu. Voilà, yessufeɣ-it l'arbitre, carton rouge, yefka-as un carton rouge, ur neẓra acuɣef, yeɛni, lḥaqiqa. D ayen i d-tewwi di la page officielle n la JSK. Voilà, d waki kan i zemreɣ ad awen-t-id-iniɣ akka dans l'immédiat. Nettkemmil, ad nettkemmil akkagi, ad nuɣal ɣer la deuxième mi-temps, imi ara tebdu, wa ad nkumanti ayen i d-yellan, ayen ara d-yilin. Tanemmirt-nwen, le direct yuɛer, yuɛer le direct. Tanemmirt-nwen.